We ntunasoza. Nuko wayura ntumire. Hewe, none gashami, iyi minsi tugiye kubigenda gute ko atanabadi? Reka reka, we nako kasobeye habiri. None we ya telefone naguhuje kugurisha ko atamahera wazanye, warayigize wayigize? Umviriza rero wa mugabo. Eh. Ubu kubera inzara yateye narakagurishije, ariko ubuhera bwanciye mu ntoke se. Oya, wari kuzana basi ukapfumungurira n'ibintu ugene n'ibintu bijye bakaranga kwibarabara hajya n'ibintu ibi bifiriti by'ibijumba. Amafiriti y'ibijumba. Eh. Umviriza rero, jewe urabona kandi wewe wanantebeje, hari deal nabonye. Sha, kandi wowe urashonje rwose kabisa no kumuwanga. Eh, reka reka, ngahaye ni hatari. Ah, urabona rero, shaka aho hiyaho hariho umugore aherutse kuhimukira, ni mushasha, bamwita ngo ni mugeni, kandi araboneka ko akirize zenge ni kiduniya. Rero nagomba tugende. Wa ndaba ngaha. Eh, hajya hiya. Kandi rero urya aracari umubono. Iyo ari umubono wa ruguru yaje hirya. Imyaka iva ruguru. Umuntu bamwururukije no mu modokari akaburi yaja agatangura ngo kubaza ngo mbega ngo bimeze gute, twarete akaburi yajamwo kandi iri mu nzu imwegere. Ega araje igihe azana arabona. Eh. Urabona yabonye yabonye mwene bwa bajaji. Arakaraba, arakitegereza ngo ntiyari bwakabone. Eki cyatwengeje abantu, yavuye ruguru azanye ikirago ngo nishobora kongera kuno. Yo, teka nasha. Urazi ibintu yakuye ruguru wewe? Eh. Yazanye amagunira y'ibiraya, amagunira y'ibiharage n'amavoka. N'ibijumba. Dusha tumubwira yuko turi babandi basenga. Tugomba kumusengera aho yakuye ivyo bintu ruguru kugira hariya bizoshe bigwiye. Je navyo ikibazo cyo Oya. ku kibazo cyo gusenga ndi umwe. Sha, mugabe iyo deal barayikoze. Reka tugende tumwibe. Yo, oya. Ndi nako ndibutse. Burya ugiye upanze ikintu, uza urabugenda ukuresha inkumi. Ushitseyo imitwe yose yahinduka. Ikipa umubu. iki? Ahubwo ngo tugende uko tuza kumubona, amayeri tuza gukoresha aza aza kuvyukira aho kuza nyene. Aho nyene. Oh no. Eh. Ngabo nyimbo ufise na desi uyame mitanike jumaja je numva ngaha byanse. Banza uze tugende ku i deal wa muhungu we. Harya iyo ugiye gukora i deal wariye ntakipfa, muramaze kubona umuntu akoze ibintu ashoboye ukuntu bigenda neza. Banza urindene nibaga inkofero yawe. Tora inkofero tugende. Nimbuze amahera uyu munsi niyonjya. Nanjye ndarya aya marori mugabe imontiri. Yavunitse ngawe baba. Oya, ntacyo, reka tugende. Karibu. Eh, yanzu yawe irareye, ni sawa? Amahoro mufasi. Umeze neza? Yego, namwe murakomeye. Twari kabisa. Eh, ndabona ni sawa, kumbe mwarasize mwavye muyisize. Yego, karibu. Eh, mugabo Yego. twebwe ntiduteba, icy'ingenzi aje nibaza ko ukizi akabirebereje wadavuga. Ni ikihe? Ntuheruka ngaho. Oh no! Sinabamenye. Eh, none wewe ibintu twakoranye ntubizi? Akazi nakoze jewe imbere yuko musiga inzu ntukazi? None gashaje sije nakoresheje ino nzu, ni umuntu wanje. Umviriza rero wewe, je ndazi uranzi, ahubwo reka kwiyobagiza mpaye amafaranga. Amafaranga yayo. Wumvise si bimwe Oya, nenda. ndayabariwe mu. Ndayabariwe. Jewe wanzanye n'umushinga. Eh. Sivyo? Yeah. Mu bisubiremo numva ko ururimi rw'umweruka mwayera wa mugabo. Ukamye ivyubu. Eh, mubisubiremo numva ibyo wabwiye kwa rukuru, ubisubiremo imbere yiwe. Banza umubwire kuri muri ba bandi baherutse gutorwa babashinga bashasha wowe. Nani nyene madame? Abanze yubahe inzego. Sinzi we kumenya. Oya, sinabamenye. Eh, je ni muri babandi, muri bamwe batanu batwara. Babashinga ntahe babandi bo kumubwira. Rero Mugo batari rero ikintu kinshikanye ngaha, Yego. uyu niwe yaje kumbwira ibibazo afise. Yego. Cavuga ati rero co tugende turabe uyo muntu, ushikane kuri uwo muntu, Yego. hanyuma ubisubiremo numva. Yego. Je naje nk'umushinga ntahe. Eko waduhaye karibu, twicare. Karibu no. Hanyuma abisigure. Urabona rero mutaka kanuma, urazi baragukora kandi umuntu w'ibanga. Ivyo cane ndabizi. Jewe rero ibintu twakoranye n'uyu naravye kubigira umuntu uwo ari we wese mbona ari we nozana. Je naramize akabuye k'abagabo. Urabona Burya rero bene bantu mupfasi, babona ko ndabizi. jewe urazi ko twari twavuganye ko ibanga rya jewe na wewe. Yego. None rero ubu ndashimye kubibwira uyu ntazobivuga. Narije gutorayo amafaranga 200,000 wayemerera, canke bitari ivyo ndabibwira umugabo wawe. Jewe nakubwiye ko je ntari mu bubakishije ino nzu, umutama wanje. Si ivy'inzu, None si ivy'inzu. Sobanure, mutama. Ubu ntibikiri. Uyu mugore jewe yambwiye ko umugabo wiwe atabyara, arasaba arangingo ngo nindamutere inda ngo azompa 200,000 mvutse. None ubu tugeze mu mezi 7. Nimba afise igitagira igitereko, nimba yarakoroye inda, nimba yarahumanye, nimba yarabumbike, jewe ntavyunzi. Ubu haheze amezi 7, inza ndaharura inda yiwe umengo nta umengo. Umviriza rero madamu, yumva umpa amafaranga, urumva, cyane ndabibwira umugabo wawe, cyane ndakunige, kubera jewe sinterera inda ubusa, urabizi ndakomata mani ama amafaranga yawe wishazana amafaranga yawe. Mana yanjye. Ya, nimba amahera warayemeye, yamuwe nakomati wari wamwemeye. Nakomati wari wamwemeye kumukunda kubera umugongo ngabanya umva yuko Umviriza, jewe ndamukerera kubera Oya, dutunganirize. urazi inereti ziri mu gutera. Oya, je sinabatunganiriza, ahubwo wowe tanga ayo mahera mwavuga. Ibyo ni namahoro y'amahoro. Ibintu babatesha ni ibintu by'abakobwa hera ni mu gitabara. Ndabafasha. Oya, je kumushinga nka Mwagira muzanye n'umugore muhira. Genda niki. Narindimo jewe. Wari uri mu mwari kumwe. Ijya kukubwira imizigo twatuye. N'amahoro, yaramahoro. Reka twicare, reka twicare ku ntebe. Reka umviriza madame. Umviriza madame, reka madame. Ibintu biragoye. Ibintu biragoye. Reka twicare, urumva rero. Mu bisanzwe mwebwe mwiyumviriye ibintu ukutariko. Mwiyumviriye ukuntu ukutariko. Kandi urabona Reka je ndabivuga. None mani wewe uriko urashaka. Sha, muranjanye ariko muri musi nzobafata. No munsi wanje. Rega shiri bibi. Utuko baje bagabo banje bakubwira bamwe bakozi ba telefone. Gusa ntaco, kwembe ni bwari kindi.